Ҫӗнӗ Шупашкарти спорткомплексра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ҫӑмӑл атлетика енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑва 19 регионтан 900 яхӑн спортсмен хутшӑнчӗ. 25 ҫул каялла ку ӑмӑртӑва ирттерме пуҫласан унта республикӑри ҫӑмӑл атлетсем ҫеҫ хутшӑннӑ. 2014 ҫултанпа вӑл Раҫҫей шайӗнчи турнир пулса тӑнӑ. Эпир кашни ҫул ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче йышӑнатпӑр пӗтӗм Раҫҫей Федераци спортсменӗсене. Там ҫӑмӑл атлетикӑпа пӗр кун мар хӑйӗн пурнӑҫӗнче ҫак ӑмӑртупа килӗшӳллӗ ҫыхӑнса тӑрать. Пирӗн спортсменсем паянхи куна танлаштарсассӑн ытти ҫӗршывсемпе вӑйлӑ, пултаруллӑ, маттур. Пирӗн пур Олимпиада чемпионӗсем те пӗтӗм тӗнчери вӑйӑсенче хутшӑнса чемпион пулса килнисем те тата тӗрлӗ тӗслӗ чемпионатсенче. Пирӗн республикӑра ҫӑмӑл атлетикӑпа туслӑ яшсемпе хӗрсем сахал мар. Спорт шкулӗсенче 5000 яхӑн ҫамрӑк вӗренет. Унсӑр пуҫне Шупашкар ҫӗршыв тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене те йышӑнать. 2019 ҫулта Шупашкар хулинче ирттернӗ ҫӑмӑл атлетикӑн Раҫҫейри 100-мӗш чемпионатне ҫулталӑкри чи ӑнӑҫлӑ ӑмӑрту тесе йышӑннӑ. Республикӑри ҫӑмӑл атлетсем ку ӑмӑртура та палӑрчӗҫ. 4 медаль ҫӗнсе илчӗҫ. 2 ылтӑн, пӗр кӗмӗл тата пӗр пӑхӑр. 800 метр чупас енӗпе Вера Васильевна ҫитекенни пулмарӗ. Ҫак ҫитӗнӳсемшӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Пире, спортсменсене, ҫавӑн пек поддержка пани питӗ хавхалантарать. Тата ҫӗнтерес килет. 3000 метр чупура Екатерина Ишова та ылтӑн медале тивӗҫрӗ. Мала тухнисене дипломсемпе медальсем, кубоксемпе хаклӑ парнесем парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев.